Nyob rau lub sij hawm no Nas Ej thiaj li quav kiag, thiaj li rub kiag Phaj Ej. Yog li ntawd Phaj Ej thiaj li raug kiag mus hnia Nas Ej lub qhov ncauj, kuj ua rau Phaj Ej xav xav tsis Nas Ej kuj los xuas Nas Ej qhov ncauj. Tas li ntawd, ces Phaj Ej kuj tias txhob qw, Nas Ej kuj qw, Phaj Ej kuj tias tsum kiag, Nas Ej kuj qw. Yog li ntawd nkawd thiaj li ua mus mus los los. Yog li ntawd, thaum kawg Phaj Ej thiaj rub Nas Ej lub tsho hle. Yog li ntawd Phaj Ej kuj ua tus ntshai ntshai, tab sis Nas Ej kuj swb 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 sawv tsees. Yog li ntawd Nas Ej kuj rub rub tsho coj los npog. Phaj Ej kuj tau hais tias, yog wb muab cov khob coj los ua li no wb mam li pw. Tab sis Phaj Ej ua txuj tsaug zog tag, Phaj Ej kuj tau muab cov cawv coj los haus tag, ces Phaj Ej kuj muab cov khob nqa coj pais cia, Phaj Ej thiaj li los nrog Nas Ej pw. Nyob rau lub sij hawm thaum sawv ntxov, Nas Ej kuj tsis nco qab, Nas Ej kuj tau khawm Phaj Ej zoo kawg nkaus. Phaj Ej los kuj puag Nas Ej zoo kawg nkaus thiab, tab sis thaum Nas Ej tseem los txog, ua cas ho yog ua Phaj Ej lawm. Li ntawd Nas Ej thiaj li ntaus Phaj Ej thiab thiaj li tau quaj. Yog li ntawd Nas Ej kuj tau chim chim, tab sis Phaj Ej kuj tuaj txog, Phaj Ej kuj ze ze Nas Ej thiab kuj hais tias kom muab rau Phaj Ej mam li yog tus thaiv Nas Ej lub ntsej muag. Tab sis Nas Ej kuj tsis kam, yog li ntawd Phaj Ej thiaj li tau txeeb txeeb thiab kom muab los tam sim no. Nas Ej thiaj li tau muab rau Phaj Ej. Yog li ntawd Phaj Ej thiaj li tau tias nyob twj ywm kuv mam li ua rau koj. Li ntawd Phaj Ej thiaj li tau peem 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 tag nrho Nas Ej lub ntsej muag. Phaj Ej tias tiav lawm, tab sis thaum uas Phaj Ej tias zoo nkauj heev li, kuv nyiam koj coj li ko xwb, tab sis Nas Ej kuj tau tias tiag los. Nas Ej mus tsom iav no, Nas Ej mus tsom iav, lub sij hawm Nas Ej tsom iav kuj ua rau Nas Ej poob hnyiab thiab Nas Ej kuj tau cem nws tshaj plaws hais tias koj tus ntsej muag ntawd koj, kuv mam li ua rau koj saib. Nas Ej thiaj li tias koj tus ntawd ko koj yuav tsum pom xwb, kuv ua rau koj zoo nraug tshaj plaws, koj puas paub li ntawd? Lub sij hawm uas Phaj Ej nws tsim los txog nws thiaj li tau luag luag. Yog li ntawd hmo no Phaj Ej ua txuj ntshai Nas Ej, yog li ntawd Nas Ej thiaj li ua tus muaj peev xwm tshaj plaws. Yog li ntawd Phaj Ej thiaj li tau tias yog li ntawd kuv nyoo lawm os, kuv mam mus pw rau hauv av os. Tab sis lub sij hawm uas Phaj Ej cev tes rau saum txaj Nas Ej kuj ntaus Phaj Ej. Yog li ntawd Nas Ej kuj tsim los txog, tab sis ua cas Nas Ej ho mus khawm Phaj Ej. Nas Ej thiab Phaj Ej nkawd thiaj tau pw tsaug zog, Nas Ej thiaj cev tes xuas ua cas kuv muaj lub ntsej muag. Nas Ej thiaj ntsia kiag ua cas ho yog Phaj Ej no, ua cas kuv ho los pw hauv no tau no. Nas Ej thiaj li txaj txaj muag thiaj li maj mam ua cev sib sib sawv mus lawm.